שבת איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. די וואכעדיגע סדרה ויאמר ה' אל משה בוא אל פרעה, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו קום צו פרעה, נישט אזוי רעדט מען צו א מענטש, קום צו פרעה, גיי, גיי דארט און דארט, גיי צו פרעה. א מענטש וויל איינעם בעטן, טו מיר א טובה, גיי צו יענעם מענטש, בעט אים דאס און דאס, בעט אים ער זאל ארויסשיקן די אידן פון מצרים, דאס הייסט קום. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, איך בין איבעראל, קום מיט מיר, קום מיט מיר צו פרעה, נישט דו גייסט, דו קענסט יא רעדן, משה רבינו איך קען נישט רעדן, און וואס זאל איך אים זאגן, קום מיט מיר, קום מיט מיר, ס'איז מלא כל הארץ כבודו, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער מאכט אלעס, א מענטש דארף נאר טון זיין השתדלות, ער דארף טון א מעשה, זאל אויסקוקן אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, ווי ס'איז דא א טבע, מען גייט, מען קומט, אבער באמת, קום מיט מיר, קום מיט מיר, קום מיט מיר צו פרעה. ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, א מענטש ווייסט אז אלעס איז דער אייבערשטער, אלעס וואס פאסירט אויף דער וועלט, אלעס איז פונעם אייבערשטן, אזא מענטש לעבט א חיים טובים, א גוטע לעבן. כ'האב א צרה, כ'האב א פראבלעם, אבער דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער באהאלט זיך אין די פראבלעם. חזל זאגן, פארוואס האט דער אייבערשטער זיך באוויזן פאר משה רבינו דווקא אין א סנה, אין א דארן בוים? וואס האט דער אייבערשטער זיך נישט באוויזן אין א בארן בוים, אין א מאראנצן בוים, א אראנדזש בוים, פיינע פרוכט, וואס עפעס אין א סנה? זאגט רש"י אמו ולא אילן אחר, פארוואס די אייבערשטער זיך נישט באוויזן אין א סטראבערי בוים, דא לייבי איז דא פיינע פרוכט, ניין איז דא פיינע זיסע פרוכט, וואס עפעס אין א שטעכעדיגע בוים? עמו אנכי בצרה, ס'שטעכט דיך? ס'רייסט דיך? איך בין דא, די שטעכן קומט פון מיר, די אייבערשטער זאגט איך מאך שטעכן, איך מאך זאל קוועטשן. איך וויל דו זאלסט טראכטן פון מיר, איך וויל דו זאלסט קומען צו מיר. ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, אה, א מענטש לעבט א אנדערע סארט לעבן. איך האב יעצט געהערט א אינטערוויו, איך דאכט איך מוז עס פארציילן, איך ווייס נישט צו אלע הערן אינטערוויוס פון די נייעס, ממש אזא מעשה, אפילו מען הערט א גאנצע טאג מעשות פון תפילה, מעשות פון אמונה, מען הערט אמאל א מענטש פארציילט, א מענטש פארציילט דאנערשטאג א מעשה, ער האט זיך אויפגעוועקט פאריגע וואך צופרי און ער פילט די אויגן טוט אים וויי, שוין ער גייט צום שפיגל, ער קוקט אריין אין שפיגל און ער זעט אז ער האט עפעס א רויטע אויגן און עפעס א א גרויסע באבל איז אים ארויסגעקומען אינמיטן די אויג, געווארן זייער דערשראקן, ער איז געלאפן אין בית מדרש צו א חבר און ער זאגט אים קוק מיר אריין אין די אויגן, עפעס האב איך דא אין די אויג. זאגט אים, כ'ווייס נישט, זייער שרעקעדיג, זעסט עפעס א א סיסט, עפעס א געוויקס דא, כ'ווייס נישט, זייער שרעקעדיג, קום שנעל, כ'וועל דיר געבן א נאמבער פון א דאקטער, קום אריבער שנעל. גערופן איין דאקטער, ער טוט נישט דא, בקיצור ביז מ'איז אנגעקומען צו א דאקטער, דו מוזט פארן צו א גרויסן דאקטער שוין, ווייל דא זעט אויס ווי ס'איז זייער שמאל דיין מצב מיט דיין אויג, געפארן א לאנגע וועג, א ווייטע וועג, ער קומט אן צום דאקטער, און דער דאקטער קוקט אים אריין מיט זיינע מאשינען און זאגט אים זאלסט וויסן, ס'איז זייער ביטער. נישט דא קיין רפואה פאר דעם, מען דארף מאכן א גרויסע אפערעישן, מאכן אן אפוינטמענט, אפשר וועסטו האבן א ישועה, אבער סתם אזוי בדרך הטבע, דו פארלירסט דיין אויג, מענטש איז געווארן זייער צובראכן, און מ'קען הערן אויף די אינטערוויו ווי ער פארציילט עס, מיט אזא צובראכענע הארץ, און שוין. איך האב געזאגט פארן דאקטער, קוק אהער, אונז האבן א גרויסע באשעפער, איך גלייב אינעם אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט מיר העלפן. אקעי קוק אהער, למעשה דו דארפסט שוין מאכן א באשטעלן אן אפוינטמענט גיין דא גיין דארט, כ'ווייס נישט פונקטליך די פרטים פון די מעשה, אויפן וועג אהיים פארציילט ער, דארף צוריק פארן א שעה, געפארן א וועג א שעה צום דאקטער דארף צוריק פארן א שעה, פארציילט ער אזוי שיין די מעשה, כ'האב דאך נישט געוואלט דער דרייווער זאל מיטהאלטן וואס איך טו, האב איך אראפגערוקט מיין הוט אויפן פנים, אזוי פארציילט ער, און איך האב זיך אנגעפאנגען צו וויינען, איך האב אזוי געוויינט צום אייבערשטן, און דו הערסט עס, הערסטו שוין ווי ער וויינט מיט. ער וויינט נאכאמאל, איך זאג רבונו של עולם, איך האב קיינעם נישט אין די וועלט, איך בין איינער אליין, קיינער קען מיר נישט העלפן, קיינער וועט נישט פארשטיין וואס איך גיי אריבער, איך דארף א אויג, איך דארף מיין אויגן, איך האב אזוי געוויינט, א גאנצע וועג האב איך געוויינט און געוויינט צום אייבערשטן. איך קום אהיים בין איך אינטערעסירט נאכאמאל צו קוקן אויף מיין אויג, לאמיך גיין צום שפיגל, איך ווייס נישט, איך זע נישט די זאך וואס איך האב היינט צופרי געזען. ער רופט שנעל אן דעם חבר וואס האט אים געטראגן צום דאקטער, קום אריבער שנעל, די מינוט, אפשר חלום איך. איך ווייס נישט, דו האסט גארנישט אויפן אויג. מען לויפט שנעל צוריק צום דאקטער, און דער דאקטער קוקט אריין, דער דאקטער זאגט איך ווייס נישט וואס צו זאגן. ער האט פארציילט פארן דאקטער, איך האב גוט געוויינט צום אייבערשטן, איך האב זיך געוויינט און געוויינט און געוויינט, און דער דאקטער זאגט אים, איך טשארדזש דיך נישט קיין געלט, איך דארף נישט קיין געלט, איך וויל זאלסט בעטן פאר מיר אויכעט, אז ס'דא אזא באשעפער אין הימל, איך האב דיך געזען אפאר שעה צוריק מיט רחמנא לצלן מיט א אויג וואס האט אויסגעקוקט ווי דו פארלירסט דיין אויג, איך וויל זאלסט בעטן פאר מיר, ער געבט אים זיין נאמען, און ער פארציילט עס אזוי וואס הייסט אז א מענטש גייט צו די אייבערשטער האט א צרה און ער בעט מיט א צובראכענע הארץ, הייליגער באשעפער איך האב נישט צו וועמען צו גיין נאר דו קענסט מיר העלפן, א מענטש לעבט מיט אמונה האט ער א אנדערע לעבן, האט ער א אנדערע לעבן, און אפילו ווען א מענטש באקומט נאך נישט זיין ישועה, קודם אז ער ווייסט אז איינער נעמט קער פון מיר, און איינער שטייט לעבן מיר, און איינער האלט מיך אונטער, און איינער דרייט דעם גאנצן מעשה דא, איך האב א צרה מיט מיר, איך האב א צרה מיט מיין ווייב, איך האב א צרה מיט א קינד, איך האב אזוי סאך צרות, יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן וואס קוועטשט אים, אבער ס'איז דא א באשעפער, איך קען רעדן צו די אייבערשטער אויף מיין פשוט'ע שפראך, פשוט פשוט אידיש, אונז רעדט מען אידיש אידיש, איינער וואס רעדט בעסער ענגליש רעדט ער צום אייבערשטן אין ענגליש, איינער רעדט צום אייבערשטן פראנצויזיש, ספאניש, רוסיש, נישט קיין חילוק, נישט קיין חילוק וואסערע שפראך, רעד איך צו די אייבערשטער אויף מיין שפראך, און וואס בעט מען? איך דארף נישט קיין נוסח התפילה, איך דארף נישט קיין ווערטער ארויס פון הארץ. איך פארצייל נאך א מעשה וואס איך האב געהאט, יעצט בין איך א שליח, איינער האט מיר געבעטן, איך בעט דיך זיי מפרסם די מעשה, ווייל איך האב זיך אונטערגענומען צו פארציילן די מעשה, איך שעם מיך צו פארציילן די מעשה, איך ווייס נישט וויאזוי מען פארציילט עס, דער ראש ישיבה האלט די מייק אין די האנט, זאל דער ראש ישיבה פארציילן פאר מיר. מזל טוב, ער איז געוואר געווארן ער האט נייעס, ער ווארט א קינד, און מען גייט צום דאקטער, און היינט איז א פארגעשריטענע וועלט, מען מאכט טעסטס און טעסטס, נישט מער נישט ווייניגער, דער דאקטער זאגט אים, ס'קומט רחמנא לצלן א נישט געזונט קינד, אייבערשטער זאל אפהיטן, איך בין עדות אויף די מעשה, ווייל אינמיטן זומער איז דער אינגערמאן, מיין תלמיד, מיר געקומען זאגן אז וויסן ראש ישיבה קומט מיט טרערן אין די אויגן, אז דער דאקטער זאגט אז איך ווארט א קינד וואס איז נישט געזונט, איך אליינס האב אפאר נעכט נישט געקענט שלאפן וועגן דעם, איך האב זיך געוואלגערט א גאנצע נאכט אין בעט, איך האב געוויינט צום אייבערשטן פאר אים, מיך אליינס האב איך, מיין תפילות, מיין מעשה פון תפילה, יעדע פתיחת הארון און איך און כ'קען נישט פארציילן פאר מענטשן אבער פאר מיין ווייב אויך איז מען געזיצן און געוויינט אינדערהיים און מען צינדט לעכט און מען נעמט אראפ חלה רבונו של עולם האב רחמנות אויף דעם אינגערמאן און זיי אליינס האבן אויך געוויינט צום אייבערשטן און געבעטן דעם אייבערשטן און יעצט זאגט בעצם מיך די פרוי קאלט מיך אן אז דער ראש ישיבה זאל עס פארציילן א מעשה פון תפילה ברוך השם געבוירן געווארן א לעכטיג קינד א געזונטע קינד דאקטוירים קוקן וואס קוקסטו וואס זאגסטו. וואס האסטו מיך דערשראקן דא? וואס האסטו געזאגט פאראויס? האסטו געזאגט איך האב א א דאון סינדראם, ברוך השם א געזונט קינד, זעט מען וואס הייסט תפילה, אז א מענטש לעבט מיט תפילה, און ער פארלאזט זיך אויף די אייבערשטער, און ער איז נישט ברוגז אויף די אייבערשטער, און ער זאגט פאר די אייבערשטער איך האב נישט קיין קשיות אויף דיך, וואס דו טוסט איז גוט, אבער ס'טוט מיר וויי, איך וויל געזונטע קינדער, ס'טוט מיר וויי, איך וויל א געזונטע שטוב, ס'טוט מיר וויי, איך וויל א, איך וויל א, איך וויל א ישועה.